Xyoo no yog xyoo 2018, 18, 19 na, xyoo 2018, 19 na. Tam sim no nyob rau lub zos Huab Has, moos Phim Xais, xeev Luam Npas, yuav lwm sub npaj txhais tau lub xyoo tshiab. Hnub no yog vas thib 7 lub 12 hlis xyoo 2018 na. Sawv daws npaj siab saib yuav lwm sub tam sim no sai no na. Yuav lwm sub lawm tiag tiag na, tsam no na, yuav lwm lawm tiag tiag na. Pom no na, lwm kiag li no na. Lwm kiag li nej pom no na. Lwm sub na, xyoo 2018, 19 na. Meskas tuaj nrog lwm sub tib si na. Nyob puag pem roob Meskas tuaj nrog lwm sub tib si na. Tus no yog tus ntuas rau cov nram no lwm. Peb ncig mus ces peb ncig rov qab los na. Muaj Nplog, muaj Amelikas tuaj nrog lwm tib si na, nyob pem roob los Amelikas kuj xav tuaj nrog Hmoob lwm thiab. Dhau qhov no mus ces yuav mus saib lawv tua phom na, dhau qhov no mus. Thaum lwm tag lawm lawv yuav tua tus qaib, thaum tua tus qaib tas sawv daws mam li mus tua phom na. Tua tus qaib tuag li no sawv daws mam li mus tua phom na. Thaum lwm sub tag lawm sawv daws yuav mus tua phom. Saib, tua phom xa lub xyoo laus mus no. Nej pom no. Muaj neeg coob coob li no na. Amelikas tuaj nrog peb lwm sub na. Sawv daws, cov me nyuam yaus me tom no ntsia na. Sawv daws, lub xyoo los tas xyoo tshiab tawm tuaj, tus loj tus yau tuaj mus lwm sub na. Nyob zoo yog. Cov no tuaj mus saib na. Cov hluas nkauj no tuaj saib thiab na. Pom lom zem hluas nkauj los. Peb tus no tua phom na. Ib pliag yuav tsa taw hlo. Tsis txheem yuav rau tiag hlo. Tas li no na.